Evet, buyurunuz. Hakkı Çimen açılış yapıyor bu akşam. Ya, ma ve xêr dî, wayenê, birayêne, naye ke ma gos dane, Xizir poşt sima do, Xizir poşt ma do. Sewa sima xêre bo. Înşallah sawda ma sima rê wes yena, sima ma gos dane. Qesono ke ma vame, Xizir hêçe mebero. Ya, sevgili insanlarımız, hoş geldiniz bizim yayınımıza. İnşallah bizim söylediklerimiz yabana gitmez. Yani bizi iyi dinlerseniz, sorularınızı da sorarsanız iyi olur. Hepimize hoş bir yayın diliyorum. Hepinize iyi akşamlar. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar. Evet, müzikle başlayalım yayınımıza. Ondan sonra biraz sohbet, böyle devam ederiz. Evet, Hakkı Şimşek'le başlıyoruz müzik. Ma be xêr vajime, Heq rêtîye bido, qomo ke ma qayta ma keno verê televîzyon vajime. Televîzyon îşte, bilgisayar ho der, ma vera pîyerine her kes selam kerê. Heq sowa wese ci dero, Heq cano wes ci dero, qadawu ra, belawu ra, qalxanu ra dûr bero. Sima kî pêro pîya xêr ame. Jü lawika ho vajine sima rê. Qanun amo, qanunê hukmatî, künye ma wen tepe teke, ewar kerdo ve dewu, ma ra kerde be kontekî, ewar kerdo ve dewu, ma ra kerde be kontekî. Ma day ma rê kerdîme be cemsu, ma ra cenê zalim kesu, xortê wastê fekê şayî, keno be zerrê ma tersu, xortê wastê fekê şayî, keno be zerrê ma tersu. Koyê serê Qirdîn gumano, weşkê ra mola verse bafano. Koyê serê Qirdîn gumano, Afano, eşkê dormê ma gureto, na baxa de ma yamano. Kokimê ma berde dewu ra, dime huşîme ra ra. Kokimê ma berde dewu ra, dime huşîme ra ra. Bijme hepê gencanê ho, şimenê ma zalimu ra. Bijme hepê gencanê ho, şime bidanî sebebu ra. Evet, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederim. Güzel bir türküyle başladınız. Hakkı Hocam, sen biraz Sağ ol. Hakkı Çimen. Evet. Na lawika, na lawika mi sero ke eşker, Dêrsim de zulm kerd milete, kokimê ma pêro dewu ra bêt. Pêro ey sere bi rozu îşkence ci rê kerd, o zaman mi vat be. Vengê mi yeno? Ses, veng yeno, veng yeno. Bir de şeyden bir şey vardı. Zeynel Dede'den de bir parça dinleyelim. Eyvallah. Ma be xeyr sonê, Heq sima ser wes bo. Qom yelê ma, derd ciranê ma kotî ke estê, halde dest û kowu selamê mi ci rê esto. Di meymanê tu yê hunermend estê, tan hurdemînek namo Heqî yo, zu Heqî Çimen, zu Heqî Şimşek. Î hurdemêna ke ve zonê ma ser, îtîqatê ma ser na ra ramenê, soa dîne kî wese bo, Heq Xizir dîne rê yar ve yardimcî bo. Ez vajîne ke kamo ke qomê ma ra, yelê ma ra tenge der o, ewk der o, Xizir tey alvoz bo. Nika miletê ma rê, ez nika miletê ma rê van ke Dersim wertê kowan o, cayê jar û dîyaran o. Ma dewê xo ca verdê, kalik bavik ma ra heredano, wayîr ma ra heredano. Her şune kemerê bimbarek hewse dewe ca ve mi nêdano. Mi va ez bi qurbanê to namî, to to pêşte kela bawno samî, ma ez o feqir û budela amune mi kena bavokê kamî. Ero va ke cigera mi îsan çutur warunê xo, dewunê xo, zonê xo ca verdano sono. Onder Duzgin Bava, Duzgin Bavayî ver de sona ra, ez şune ke dewê ma bîye tal, warê ma bîye tal, kes nêmendo. Cigera mi bîya vilaye. Ha qadirê zalmi wedaro ma têl tunc kerdîme her zu niştme ra caye. Nika kî na qurvete ra van ke miletê ma, qom yelê ma kotî ke esto, eve îtîqatê xo ser, eve zonê xo ser vinderê. Her mîrsik est, her ewke qenatino xo ser ramena, her vas ewke xo ser yeno. Ma kî, uyo ke ma ced zemalê xo pî kalkino xo vîra mekerme. Mordemo ke pî kalikê xo ced zemalê xo xo vîra kerd, beno jê kengerê vera awe, awe yena sat bena cayê. Eme söyleyeyim, na qomê ma rê, na vatoxunê to rê, ana ewke mi nîya vato, butune rê kî selamê mi esto, Xizir sima de yardimcî bo bira. Berxudar be. Allah Allah. Xizir vengê to biesno. Haqo Teala miletê ma vengê to biesno. Dîr ra ho. Pêheşîyo. Ya hewnê xo ra pêheşîyo. Heya. Ya seweta malê dîna zofê can danê, ama hetê manevîyet ra kes nêerzeno ra ho ver. Ya di lingê îson est, zu madîyat o, zu manevîyat o, ama pêro wazenê aravu bihêrne, bonu bihêrne, ama kes zonê ho rê, îtîqatê ho rê wayîrê nêkeno. Ya nêbeno, yanî îsono ke zu linga ho seqet a, vanê seqet o, yanî vanê lengeno. Ya. Evet. Gereke ma hem manevîyat, hem madîyat rê bigurîme. Daye ra o ke vatena to, tabî to o krîtîk ho rê virasto, rindek yanî ho ra sifte kena, zaf mi wes ame. Ti virende kemere dana ho ro, yanî miletê ma ro nêdana, ama miletê ma, qomê ma pêro jê to gereke fam bikero. Ay, gereke ho ra sifte bikerîme, virende vajîme çi kemîya mi esta, ez çi xelet virazen, çîyo ke ez xelet virazen çik o, qey ma ameyme na hal, ma besenîkeme na hal ra vejîme, na zonê ma, îtîqatê ma werte ra darîno we. Gereke ma pêro zu bîme, o ama zu vaye ra şêro ke zonê ma onca bêro hurêndîya ho, îtîqatê ma onca hurêndîya ho bijêro. Daye ra na qesê ke to nika vat, berxudar be. Nika qese dan Mahmut. Mahmut'a tekrar sözü veriyorum. Evet, çok teşekkür ederim. Zeynel Dede'nin depremle ilgili bir Zazaca türküsü var. Onu dinleyelim. Ondan sonra Hakkı Şimşek'e. Yo, yo, depremle ilgili benim yok. Ben şeyi, bu da gelir, bu da geçer. Zazacasını söyleyecektiniz. Bu da gelir. Dayımının, he, dayımının Zazacasını söyleyeyim. Yani evet. Sazının o alt telleri şeydir. Onu şey yapayım, dayımının türküsü. Bunu Zazaca'ya çevirmişler. Peki. Yani benim değil şimdi, ayıp olmasın bile halkımıza karşı. Evet, çok teşekkür ederim. Biz sonra hak yemiş oluruz, biliyor musun? Hak Teala bize hak haram nasip eylemesin. Aşık Daimi, Allah rahmet eylesin, evet. Evet, Hak rahmet. Hak rahmet. Çay bervena, çay jivena, biske şaye xezala mi. Çay bervena, çay jivena, biske şaye xezala mi. Tenge yena vêrena ra, meverve. Vejîyo hasme veng û vazê ma. Na kî yena, na kî sona, meverve. Tenge yena, tenge sona, meverve. No çi zulm o, wes merwam o, çiqa zor o, çiqa har o. No çi zulm o, wes merwam o, çiqa zor o, çiqa har o. Dorme vilî kede çiqa ve zor o. Pê zimistan yeno wisar yo, tenge yena, tenge sona, meverve. Na kî yena, na kî sona, meverve. Pê zimistan yeno wisar yo, na kî yena, na kî sona, meverve. Tenge yena, vêrena ra, meverve. Daîmî yo, kes nêzono halê na dîna se bîyo. Daîmî yo, kes nêzono halê dîna se bîyo. Eyüp eve savra Misir de vejîyo. Ma rê kî bêro înqrar saygî devrîyo. Na kî yena, na kî sona, meverve. Tenge yena, tenge sona, meverve. Eyüp eve savra Misir de vejîyo. Tenge yena, vêrena ra, meverve. Na kî yena, na kî sona, meverve. Eyvallah. Sağ olun, yüreğine sağlık. Güzel oldu. Zazacasını söylemen daha da güzelleşti. Evet, şeyden dinliyoruz, Hakkı Şimşek sanatçı kardeşimizden da, onun bütün hemen hemen çok Zazaca besteleri de var. Bir de üstelik Hakkı Şimşek de Zazaca üzerine ders veriyor. Yani onun da güzel çalışmaları var. Buyurun Hakkı Şimşek, sizi dinliyoruz. Eyvallah. Musade ke kenê çîyê vajî. Mesela na tirkîya Aşiq Daîmî kam ke çevirmiş kerda, name Aşiq Daîmî nêvanê, îşte mi düzenlemiş kerda, derleme falan, çêna Daîmî de ma qesey keme, zaf erêna vana tirkîya pîyê mi ew kenê, sima vanê qey kenê name vazê. Aslında lawikê ma zaf o, xunde lawik estê, ama tirkîyanê ozananê ma böyle saygı duyduğumuz ozanların. Nê to rê nêvan, nêvan canım, ya baxsız mordemî ra van. Mesela tirkîyanê Daîmî, Davut Sulari, nê ozanî tirkî vatê, îşte tirkîyanê dîn aslında qey bozulme, lawikê ma hora zaf ê. Ama îşte vanê ke bale name tede vazê. Sima zanenê ju arkadaş esto, o vano ama neyse, boş ver. Heya, ya. Unca ju lawika de uya bîne sima rê vajîne. Badena sima rê tabî deyîsu kî van. rê tîya tîya, to mi rê waştîya. Ge yena ge sona, asma binê hewîlîya. Roza min a roşte, bê ma şîme meşte, têdûra nêkuyme, ju welat heşte. Destem to ra nêbî, no zûm de se bî, der cîran zanenê, gulê min to de bî. Ez berbeno hore, mi rê vore vore. Dîna lem zaneno, wez vêseno to rê. Astorê asmenya, çiçega usarya, ez to nêreseno, çêna ray pasaya. Duye cixara mi, ti têna sazê mi, orxana serê mi, wela mezela mi. Sira dûrî şîya, zerya mi pêşîya. Raya to yare ra, wendem xeleşîya. Hesreta zerrê mi, to ez kerd keremî, ez naho mireno, ti bibe çarê mi. Ma göyle tüyo, sarem de sujiyo, susodir vêseno, yarem xorîyo. Şîya sarê pêşî, bike mi ra dêşî. Derdê to ver vêso, jê velg û bêvaşî. Kuta ra vayî ver, ano na ver bo ver, miradê to beno, ez mireno esmer. Mezela mi sere, tik miske kemere, zerrê to de derd bo, bi berbe hatîre. Yüreğine sağlık Fırat, sağ olasın. Heqidar be. Sima wes bi war bê. Bildiğiniz gibi Dersimliler Zazaca çok güzel konuşurlar. Ama başkaları Dersim'de konuşulanların Zazaca olmadığını iddia ediyorlar. Burada gerçekleri görün. Bu arkadaşlarımız, değerlerimiz Zeynel Altun Pirimiz, efendim Hakkı Çimen Zaza dili öğretmeni, Hakkı Şimşek gene Zaza dili uzmanı, ozanlığı da var. Bu arkadaşlar hepsi Zazaca çalıp söylüyorlar. Yani bunu bilmeyenler kendi çevrelerine bu durumu anlatmalıdırlar. Bu Zazaların zengin bir dili, zengin bir kültürü, çok eski bir geçmişi vardır. Bunun için Zaza toplumunu kendi bağımsız olarak Zaza halkının sorunlarına herkesin destek vermesi, herkesin sahip çıkması, bu dilin, bu kültürün, bu tarihin, bu halkın yaşaması dünyanın en önemli güzelliklerinden biridir. Evet, Hakkı Çimen, Dersim hakkında, Zaza dili hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bu konuda bir açıklamanız olacak mı? Ya, biz defalarca bunları söylüyoruz ama işte bazıları duymak istemiyor. Şimdi Zazaca bizimle geçmişimiz arasında en önemli köprü. Geçmişimizi öğrenmemiz için bu köprüyü yıktırmamaya çalışmalıyız. Birileri bu köprüyü yıkmaya çalışıyor. İşte kulp takarak, gelişigüzel konuşarak, yalan yayarak, 3000, 4000 yaşındaki bir dili aşağılayarak, hakaret ederek bu köprüyü yıkmaya çalışıyorlar. Aklı başında olan kardeşlerimiz şuna buna, şunun bunun gölgesine girmeden, şu bu grubun gölgesine girmeden kendi ana dillerini savunmaları lazım. Yani bu köprünün yıkılmaması için çocuklarının, kendilerinin ve çocuklarının bu dili öğrenmeleri şartı gerekiyor. Herkes kendisinden başlarsa, demin Zeynel dede de söyledi. Yani benim çocuklarım Zazaca biliyor ve benim torunlarım da biliyor, konuşuyor. Ben onlarla konuşuyorum dedi, değil mi? Öyle söyledi. Eyvallah, eyvallah. Peki, konuşuyorum, evet. Şimdi herhalde Hakkı Şimşek de bunu yapıyor. Ben de bunu yapıyorum. Yani ben de çocuklarımla Zazaca konuşuyorum. Almanya'da olmamıza rağmen, yani gurbette olmamıza rağmen dilimizi korumaya çalışıyoruz, kültürümüzü korumaya çalışıyoruz. Diğer yandan bir Türk Aleviliğidir, aldı gitti yani. Türk Aleviliği bizim yurt dışındaki, Türkiye'deki Zazaları Türkleştirdi. Bir Dersim itikadını yok etti bu Türk Aleviliği. Şimdi bu Alevi dernekleri var işte her tarafta. Devlet sanki onları desteklemiyor gibi yapıyor ama devlet de onları destekliyor. Diyor ki burayı Türkleştirme kurumu olarak kullanacaksınız. Bu insanlar buraya gelsin. Bu insanları burada Türkleştireceksiniz. Böyle görevliler göndermiş her derneğe. Almanya'daki, ya Avusturya'daki, Fransa'daki, tüm Avrupa'da, yani yurt dışındaki panorama bu. Bu derneklerde Zazacanın konuşulması ayıplanmış. Zazaca cem bağlamak ayıplanmış. Eyvallah. Ben 2000 yılından 2005 yılına kadar Zazaca cem bağladım. Hemen birileri daldı, o arayı bozdu. Yani o cem bağlamamızın önünü kestiler. Cem bağlayacağımız dernekler vardı. O dernekler bizi davet etmekten vazgeçti. Halbuki bizim cemlerimiz dolup taştı yani. Bizim o zaman başta ben pir olarak bağlamış olduğum cemler doldu, taştı, yer kalmıyordu yani. Şimdi panorama bu, resim bu. Yani bir taraftan biz Aleviyiz, Maleviyiz diyoruz. Bir taraftan da diyoruz ki ya işte biz Türk değiliz, Kürt değiliz. Böyle konuşanlar var. Ya kardeşim, Türk değilsen, Kürt değilsen neden onlara hizmet ediyorsun? Yani bu köprünün yıkılmasında sen en büyük suçu sen işliyorsun. Yani bizim insanlarımız işliyor. Dediğim gibi eğer ana dilimiz bizimle geçmişimiz arasında bir köprü. Bu köprü yıkılırsa geçmişimiz öbür tarafta kalacak. Yani karanlıkta kalacak. O zaman bizim çocuklarımız, torunlarımız geçmişlerini öğrenemeyecekler. Gelenler onları Almanlaştıracak, gelenler onları Fransızlaştıracak, İngilizleştirecek, işte nerede yaşıyorlarsa oranın hakim dilini, hakim kültürünü, hakim ideolojisini öğrenecekler ve öyle olacak. Türkleşecekler, Kürtleşecekler, Ermenileşecekler ve vesaire yani. Şimdi çok fazla konuşan insanlar var. İşte biz Dersim'i seviyoruz. Plakaların arkasına, arabaların arkasına 62 yazanlar var. Gülesim geliyor. Ya da telefon numaralarını 62 ile başlatıp 62 ile bitirenler var. Ya da tişörtlerin üzerine 62 ya da tişörtlerin üzerine yanlış bir kavram olarak Dersim, R harfini koyarak yazıyorlar. Halbuki R harfini koyduklarında Ermeni ve Kürt propagandası yapıyorlar. Bunun farkında değiller yani. Çünkü Ermeniler diyor ki Dersim, Derzim ondan geliyor. O R harfi olursa o zaman Ermenidir burası. Ermenistan'dır, Batı Ermenistan'dır. Kürtler de diyor ki veteriner Nuri'nin yalanını yaymak üzere işte der, kapı, sim, gümüş, işte der, sim, R olursa o zaman ne olur? Burası Kuzey Kürdistan oluyor. Şimdi bizim annelerimiz, babalarımız bu kavramları hiç kullanmadılar. Dersim, Mersim demediler. Onlar diyorlardı ki Dêsim. R yok yani. R harfi yok orada. Dêsim'in tabii kendine göre bir arka planı var. Onu burada şimdi açmaya kalkarsak çok uzayacak iş. Bizim dedelerimiz, ninelerimiz, köylülerimiz hala bugün de söylüyor. Yani Gola Dêsim, Koyê Dêsim, Millet Qomê Dêsim. Şarkılarımızda da yani Dêsim kelimesi var, Dersim kelimesi yok. Sey Qaj'ın şarkılarında, Heyder'in şarkılarında R harfi yok. Bu R harfini sonraki sanatçılar koydu. Günahım, vebali onların boynuna olsun. Yani dil giderse Dersim itikati de gider. Yani eğer Zazaca dili ölürse Dersim Aleviliği mi diyelim, Dersim itikati mi diyelim, işte Kürtler, Türkler, Ermeniler Dersim itikati diyor. Biz Dêsim itikati diyoruz. İtikatê ma vame, itikatê qomê ma, itikatê Dêsim. O zaman ne olacak? O kaybolacak. Çünkü her şey dile bağlı. Dil o işin anahtarı. O dil olmayınca bu itikat de bozulacak. Zaten bozmaya çalışıyor bazı güçler. Yani kısaca devletin çok yardakçıları var. Mesela Kürt örgütleri devlete yardım ediyor. Ermeni örgütleri devlete yardım ediyor. İşte durumumuz bu. Yani Kürt halkıyla bizim hiçbir problemimiz yok. Kürt halkını buradan selamlıyorum. Ama Kürt örgütleri yalan yayıyor. Ermeni halkıyla hiç benim bir problemim yok. Ermeni halkına son derece saygılıyım. Ama Ermeni örgütleri yalan yayıyor. Bu yalanları insanlarımızın aşması lazım. Bunu aşarlarsa o zaman beraber hareket etmemiz mümkün. Peki. Aynı şekilde bu sol örgütler de sizin anlattığınız gibi onlar da böyle yapıyor. Sol örgütler hani söze gelince bütün halkları kardeş görüyor, dünyanın birleşmesinden yanayım diyor. Ama Dersim meselesine geldi mi sınıfta kalıyor. Yani Dersim halkını inkar edecek kadar küçülüyorlar. Adına sol diyorlar. Bunların solculuğu da bozuk. Yani bunlar da aydınlık saçmıyor, karanlık saçıyorlar. O zaman bir halkı inkar ediyorlar. Güneyli Zaza kardeşlerimizi Dersimli Zazalardan ayırt etmeye çalışıyorlar. Solun da durumu iç açıcı değil, evet. Zeynel Dede, gene senden başlıyoruz. Kusura bakmayın, yani sırayla gidiyoruz. Ya eyvallah. Ya arkadaşlar, canlar, yani şimdi şöyle bir şey var. Bunu ben Dersim, Zazaca ana dilimizi itikat şeklinde bakıyorum. Benim itikatım benim ana dilimdir. Benim anamdan kalan zaten bir o dildir, o bana ana sütü kadar helaldir. Yani annenin diğer hakları helal değildir. O dil helaldir. O sütü helaldir dedikleri odur. Şimdi arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman herkesin kendine göre bir inancı var, mezhebi var, bir inanç şekli var, efsaması var, ritüelleri vardır. Bizim Kızılbaş, Zaza Alevilerin de kendilerine göre bir ritüelleri vardı. Hakka çağırma, venga Hak dane, efendime söyleyeyim, ibadet etme şekillerimiz vardır. Şimdi ben diğer tarafta şunu söylemek istiyorum. Bakın, ben Kur'an da okuyorum, Arapça da biliyorum. Şimdi Kur'an'da ne yazıyor arkadaşlar, canlar? Orada özellikle Sünni olan kardeşlerimize de arz etmek istiyorum. Allah diyor Rahim'dir, Rahman'dır, Gafur'dur, her dile eşittir. 18.000 alemi yaratan Hak'tır, Cenab-ı Allah'tır. 18.000 alemin dilini bilen de Hak'tır. Peki Rahmansa, Rahimsa, Adilse bunu tasdikliyoruz. Benim ana dilim Zazaca. Bu benim ana dilim de Hak'tır yani demek ki. Bunu bir kere şöyle bilmelerini istiyorum. Aynı zamanda Şahi Merdan Ali, Şahi Merdan Ali diyor ki 18.000 alemin dilini bilen Hak'tır. Yalnız diyor Cenab-ı Allah'a diyor rahat ulaşan bir dil vardır. O dil de gönülden yapılan bir dildir. Yani gönülden, kalpten, yürekten yapılan dil daha çok rahat Allah'a ulaşabilir. Dolayısıyla biz 1950'lere kadar, 60'lara kadar kendi aralarımızda kendi ibadet ritüellerimizi, cemlerimizi, musahiplik cermenlerimizi, jar diyar ho vetene, efendime söyleyeyim Hızır Cemi, Hotamal, Nevruz Cemi, Kara Çarşamba, efendime söyleyeyim Gagan vesaire, bu tür mezar ziyaretlerinde, bilmem şurada burada, hep biz kendi ana dilimizde bu ibadetleri yapmışızdır. Ama bu son dönemlerde, 50'lerden, 60'lardan sonra içeride ve dışarıdaki dayatmalardan dolayı dilimiz çok büyük bir zarar görmüştür. Kaybolmak üzeredir. Şimdi burada halkımıza şunu söylemek istiyorum. Siz vatanınızı değiştirebilirsiniz. Atıyorum, Türk vatandaşsınız, gidiyorsunuz Avrupa'ya, Almanya'ya, Almanya vatandaşı oluyorsunuz veya Fransa vatandaşı oluyorsunuz veya İngiltere vatandaşı oluyorsunuz. Hatta dininizi de değiştirebilirsiniz. Yani Müslümanken, Zazayken Hristiyan da olabilirsiniz, Yahudi de olabilirsiniz. Ama sizin hiçbir zaman o Zaza soyu sizin arkanızdan kesilmeyecek. Yani şimdi sizin torununuz, düşün, bizim torunlarımız, torunlarımızın torunu Avrupa'da doğduğu zaman, bu Avrupa'da 50 sene sonra, 60 sene sonra bir yere geldiği zaman bir bakan veya resmi bir emniyet amiri veya bir başbakan olduğu zaman, ya işte bu Zaza kökenlidir, bunun dedesi Dersim'den gelmedir. Bak, Obama aynısı oldu. Obama dedesinin dedesi Amerika'da doğdu, büyüdü. Ne dediler? Afrika kökenli Müslümandır dedi. Yani soyunuzu hiçbir zaman yok edemezsin. O soy sizin peşinize geliyor. Yani bu milletten, o milletten diye geliyor. Bunu zaten görüyoruz arkadaşlar, canlar. Onun için eğer Cenab-ı Hak Rahmansa, Rahimsa, Adilse bizim ana dilimizde de Rahim'dir. Bizim ana dilimizde de Kerim'dir. Kendi ana dilimizde cem ibadetlerimizi yapalım. Biz nasıl ki başkalarının kendi dillerinde yapmış olduğu ibadetten rahatsız olmuyorsak, onlara saygı duyuyorsak, bizim dilimizde de yapılan ibadetlere saygı duymaları gerekiyor. Çünkü bizim dilimiz kadim dilidir. Daha dört tane hakim din, yani bu dört tane din olmadan evvel can ra, can ve ro ra ameytelo, elesti bezne galü beladan gelen bir dildir. Avasta'dan gelen bir dildir. Kadim bir dildir. Yani bu dilin çok kültürleri var. Gerçekten bu dil kayıp olursa dünyada bir eksiklik olur diye düşünüyorum. Onun için şimdi zaten Sayın Pirimiz Çimen'in de belirttiği gibi, ya arkadaşlar, canlar, biz çağrıda bulunuyoruz. Her zaman her gittiğimiz yerde şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bakın, ilim bugün bize her şeyi öğretiyor. İlim, pedagog, öğretmen, hoca gibi, çocuk psikologları gibi diyorlar ki ya siz kendi çocuklarınızla üç tane dil, dört tane dil rahatlıkla konuşabilirsiniz. Ya kardeşim, birini Türkçe konuşun, birini Almanca konuşun, birini Fransızca konuşun, bir de Zazaca konuşun. Ne olacak? Yani şimdi teknoloji çok ilerlenmiş. Onun için canlarımızın buraya dikkat etmesi gerekiyor. Ve bir de özellikle Sayın Pirimizin dediği gibi, yani biz de mesela Hızır cemlerini Zaza, diyoruz ki Zazaca Hızır cemleri yapalım. Ya tam ceme başlıyoruz, konsantre oluyoruz, işte o deyişleri ayarlıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bir bakıyoruz başkan geldi. Ya o dede diyor, Zazaca bilmeyenler var, hala birkaç tane de Türkçe söylüyor. Ya kardeşim, sen bunun ismini Zazaca dem koy. Kırmançkî zonê ma ra var cem. Şimdi bunun ritüeli böyle maalesef, ama biz hiçbir zaman ümitsizliğe düşmeyelim. Şu anda işte bu güzel canlar, iki tane Hakkı, biri Şimşek, biri Çimen. Onlara benzer daha çok böyle güzel insanlarımız var. Bunlar var oldukça biz var olacağız. Gerek Dersim'de, gerek Almanya'da, gerek şurada bu Türkiye'de hocalarımız bu dersleri veriyor, eğitmenlerimiz var, çalışmalarımız var. Yani Hızır bojiyê ma bijêro, bizi daha ileriye götürsün. Ben ümitsiz değilim. Ben ümitsiz değilim. Biz dili konuşurken bir dili başka bir dile hakim etmek veya başka bir dil Dil odur ki güzel söylesin. Dil odur ki hakikati söylesin. Dil odur ki barışı savunsun, hakkı savunsun, hukuku savunsun, adaleti savunsun. O dil haktır. Ama dil eğer şiddette kullanılıyorsa, dil eğer başka bir toplumu baskı altına almak veya başka bir toplumun hakkına, hukukuna riayet ediyorsa, o dil olmaz olsun. Bizim dilimiz Hızır dilidir, Zazacadır. Biz insanlara saygıyla gösteriyoruz. Büyüğüne, küçüğüne saygı, kapı komşuna saygı. Zaten ibadet ritüellerimizde bu var efendim. Yani biz sabah erken kalkıyoruz, dualarımızda ne diyoruz? Ya wayîrê hard asmên, ya wayîrê dîna, ya Xizirê Homete. Ti rabe gilê koy ra rizqê vergê vêsanî bide, rizqê tayr û tur bide, rizqê wa û birayî bide, rizqê derd û ciran bide, ver de ver, rizqê Homete bide, wera dimêk ma de. Yani bütün kainata, bütün varlığa ibadet eden bir toplumuz. Bizim dilimiz onun için Hızır dilidir efendim. Hızır hanenizde, gönlünüzde, kalbinizde eksik olmasın ki bugünleri, yarınları hep beraber yaşayalım, yaşatalım. Sağ olun, var olun. Yani kısacası eslê xo vîr ra meke. Eyvallah, eyvallah. Evet, bir de gene senden bir türkü alalım da ondan sonra Hakkı Çimen'den başlayalım. Hakkı Lawike, lawike, Mahmut bira de ki lawike, lawike, türkü değil. Vallahi Güney Zazalar deyri diyor, deyri. Ha. Sima zonê ho caverda, onca tirkî devam kon, ma o çi îs bex kena. Ya bira, Mahmut bira anlamıyor ha. Mahmut Ben yeterince zorluk çekiyorum, evet. Moderatör zorluk çekiyor. Onun için mecbur Türkçe konuşuyoruz. Tamam, vahim bu. Sima rê jü deyîse vaj, pîr ewre cem girêde, talibu dormê ho de kom ke. Eyvallah. Na kî yê min a onca. Eyvallah. Hı. Pîro ewro cem girêde, talibu dormê ho de kom ke. Ma rê jü yaxê vaze, se beno halê na homete. Ma rê jü yaxê vaze, se beno halê na homete. Vano hewar bike Heqî, reseno tenge hewsê kekî. Duzgin Baba pîrê xaku mi ra danê tek be tekî. Duzgin Baba pîrê xaku mi ra danê tek be tekî. Roz vejîyo serê ma de, ti miradê homete bide. Haqîyo cêrêno to verê, keş meverde, tenge verde. Kirmancê mi no bêkes o, se xo çira hunde terso. Namê destî ma muwalî û miqamê xîye çiqa wes o. Namê destî ma muwalî û miqamê xîye çiqa wes o. Eyvallah. Evet, kusura bakmayın. Tabii, Hakkı Şimşek kardeşimiz iş yerinden hani yayınımıza katıldı. Onun için de bazen düşebilir, bazen işine bakabilir. Kimse kusura bakmasın. Yani büyük fedakarlık yaptı. Bizi kırmadı. Evet. Bizim yayınımıza katıldı. Şu anda iş yerindedir. Yani evde olsa sazıyla, sözüyle daha çok yoruluyor. Evet. Evet. Yani sobanın üstünde çay var. İsterseniz buyurun içebilirsiniz. Evet, senin çayını içmek güzel olur tabii. Niye biz reddedemeyiz onu? Evet, Zeynel Dede'ye dönelim. Zeynel Dede'nin başka Zazaca'ya şey, Zaza dilinden söylediği başka deyriler var diyelim. Onlardan Ya sen şimdi, ben öyle şiir şeklinde okuyayım, sazlı şey, şimdi Hakkı hocam varken benim haddim değil. Ben Karadüz'den öyle budala budala çalıyorum. Estağfurullah, ne demek dedem ya? Öyle şey olur mu? Hoca çalsın. Şimdi erenler, biz kendi yani yol inancımızda eve ra ma ser, eve îtîqatê ma ser. Kirmanckî vajne, sen Zaza vajne, ti anlamış kena? Türkçe mi konuşuyorsun? Evet. He? Vaze, vaze. Virende, virende zonê ma de vaze, dima biçarne Tirkîya ke vaze. Zonê ma de, zonê ma de bira nika pîr ke amêne çê ma, ma ra sa vatêne. Zona pîr, pîr sa vatêne. Ero vatêne cigera mi. Heq nê hawa ra û nê asmen, nê asmen der o, nê nazar o, nê hazar o. Cenet ma, sima rê cenet ceneme vad nêkeme. Nêvame ke sima rusneme cenet, sima rusneme ceneme. Ero cigera mi, ti ve xanima ho ra ke sima ra zerrê sima jûna wes o. Ti ve pîyê xo ra, ti ve derezaya xo ra sima ra ke sima wertê hurênayîş der ê, zerrê sima jûna wes o. Derd ciranê xo de ti ke rind şîya. Kar îsê xo de ti ke rind şîya. Xomete de, doğa de ti ke rind şîya. Ero cenet de to kuyo cigera mi. Ama to ke ma û pîyê ho gos nêda, wertê to û dîn xiravin bî, to xanima to dedikodu bî, alsot bî, ti ciranê xo de, mesela, zerrê alsokî de bîya, zerrê xiravinîye de bîya, awêk ceneme to yê cigera mi. Ma cenet ceneme vad nêkeme vatêne. Nika î îtîqatunê bînî de, eke siro ke mesela nika zu mordem şoro ke vazo ez ben Xirîstîyan, naza sima rind zonê. Desinde papaz yenê, awe kenê sare re, vanê Îsa serê hewrî der o. Ev meselî nîya bîyo, hên sa benê, hên sa benê ke vanê ya zu mormek ame bî Xirîstîyan. Eke şêro na hetê Tirkû, hetê Tirkûnê ma, Îslamê ma, vanê ke ya îşte ponc şartê ma estê, namaz, oruç, nîya, çî, na ponc şartû îşte, ponc îmanû, 32 farzû bîya hurênd, ti darin ke bîya nîya de xeleşîya, ti sona cenet, hurî de nîsena ro, camordî de nîya kena, hên kena filan, vanê. Ama eke yê maya ma, îtîqatê ma o viren, yanî heqîqî viren, mordem ke eke zewejîya misayivê xo esto, ke misayivû sonê cayê xo vanê, hata ke cayê xo nêvat, î vanê xalê, vanê yîne, yîne görgü nêdîyo. Siro ke şî çor misayivî jar û diyarû ver de cayê xo vat, bava hîrê rê nîne red keno. Ero vano cigera ma, raa ma zor a. Raa ma, ez meselîm, kemerîn a, raa ma îşte na nî demir de levlevîye, no adirê gomleyû, ti nêşkîna na ra ra bêrî. Ero ti nefsê xo ra winîs bena, înqirarê xo ra vazgeçmîs bena, ma xo rê so raa xo ra so. Bira em vatin ti, ma yanî, ya de îyê bîn ruşvet danê zî, îyê bîn vanê bê darin ke ama yê ma, ama hîrê rê kenê tever. Qesma rindek zonî. Eke raa hîrêyine ke Allah yê vala pîl comert o, Allah yê vala pîl comert o, eke çor deşt amey têlewe, çor deştê yanî di cenî di camord, eke çor deşt amey têlewe, vano cigeram, raa ma raa Heq a, raa Xizir a, raa Şahî Merdan a. Ti ke na raa ra sona, devamlı lê heqlû de vinde, lê neqû de qe mevinde. Na raa ra tu sona, to rê înqrar lazim o, fam lazim o, feseret lazim o, îlim lazim o, îrfan lazim o, înqrar lazim o. Gereke tu xo bizonê, ced cemalê xo bizonê, jar û diyarunê xo bizonê. Şartê ma na wo. Nêvame ke so ponc şartû bîya hurên, 10 şartû bîya hurên, so cenet, so ceneme, so xurî, so nurî, ma hen nêvam, bira. Demek ke ê ma, ma, înqirarê ma, îtîqatê ma, dirêga hard asmênî ya, înqirar sera amo ve têlewe. Heme söyleyeyim. Nika ma biwazîme ke na, eve na înqirarê xo ser, eve na ewkê ho, eke ard hurên, o zaman Heq, heqîq leyê ma der o. Na dîna de cennet derîme, na dîna de evime söyleyeyim, rindîme, ama ma ke zonê xo xo vîra kerd, îtîqatê xo xo vîra kerd, pîr rayverê xo xo vîra kerd, feqîr fiqarê xo vîra kerd, o zaman ma, yanî, ceneme derîme, daha doğrusu hên vajîne. O zaman Türkçe'ye çevireyim, değil mi Mahmut Bira? Yo, şiirini, Zazaca şiirine devam et. Ya şiir, o şey, Hakkı Hoca okusun ya. Yo, senin o bir tane vardı, söylemiştin bana özelde, onu söyle. Xizir, ya benim sazımın teli kopuk ha. Bir şey olmaz, canın sağ. Tek tel ra vazî, tek tel ra. Ya tek tel ha, tel ha, benim. Tekneler herkes. Ya ben. Wey. Kudret kandilinde parlayıp duran Muhammed Ali'nin nurudur vallahi. Zühür edip küffar askerin kıran, elinde Zülfikar Ali'dir billahi. Söylersen Ali'den söyle, söylersen Şah Merdan'dan söyle. Koyê Dersimî wertê koan o, cayê jar û dîyaran o, cayê pî û kalikan o. Ma dewê xo ca verdê, wayîr ma ra heredano, wayîr ma ra heredano. Eke veng dana venga wayîr de, eke veng dana venga Xizir de, eke veng dana venga Kuresê Budelay de. Elinde Zülfikar, altında düldül, olunca Kamber'in dilleri bülbül. Hazreti Fatima cennetten bir gül. Biz ona dedik Hak Habibullah. Söylersen Muhammed Ali'den söyle. Söylersen Muhammed Ali'den söyle. Söylersen Şah Merdan'dan söyle. Koyê Duzginî ver de gedik û gavanî, sifte gorgeçîn wiste ra Şahînê Doxanî. Selam danê Werzingan û Terzanî, sonê serê hemû Hemedanî. Eke veng dana venga Duzgin Bavay de, eke veng dana venga jar û dîyarunê xo de, eke veng dana venga Kuresê Budelay de. Zühur etti İmam Hasan Hüseyin, anıları nurundan Zeynel Abidin. 40 pareye bölündü Zeynel Abidin. Çekerim Yasin'i hasbin Turullah. Söylersen Şah Merdan'dan söyle. Söylersen Şah Ali'den söyle. Söylersen Hüseyin'i Kerbela'dan söyle. Dewa Kuresu ver de gozu darî, sifte gorgeçînî darî kerde henarî. Hawarê ma de ewro bêro Kureso Budelayî. Uyo ke mi xundiye de nişt re hesê harî. Uyo ke mi xundiye de nişt re hesê harî. Eke veng dana venga budelay de. Eke veng dana venga wayir de. Eke veng dana venga saydir de. Eke veng dana venga Xizir de. Muhammed Bakır, Cafer-i Sadık, Musa Kazım ile hem Rıza dedik. Tarikat adıyla cismimizi yuduk. Hak buyurdu mümin ke kalbi Beytullah. Hak buyurdu mümin kalbi Beytullah. Söylersen Şah Merdan'dan söyle. Söylersen İmam Hüseyin'den söyle. Söylersen yol ilim mekandan söyle. Duzginê kemerî kemerê xo mito. Henî vozdano verde zelal sito. Zedê mi çelê zimistan de bağ bostan ramito. Qilawuzê Kureyşo bağino jar golîto. Eke veng dana venga Duzgin Bavay de. Eke veng dana venga Xizir de. Eke veng dana venga jar û diyarunê xo de. Cemê Xizir yo ewro sewa yenîye. Ez kotne dewtê xo, hewrê xo de nîyo. Aşîrî bîye top vanê bê Duzgin Bavay cem girênîye dîyo. Duzgin Bava najlîyo ma ra meheredîyo. Eke veng dana venga Duzgin Bavay de. Eke veng dana venga Kuresê Budelay de. Eyvallah pîrim. Eyvallah, wes û war bo. Wes û war bo ya. Evet. Yarın başka bir programımız var. Dersimli gene bir kardeşimiz var. Kamber Alabalık. Yarın bizim yayınımızda olacak ilk defa. Bu arkadaşımız da Zazaca ile ilgili çeşitli dillerde programlar yapıyor. Bu yayını da seyirci arkadaşlarımızın yarın akşam bulunmasını diliyoruz. Güzel bir program olacak. Zazaca üzerine bir sözcük çalışması var. Özellikle Hakkı Hocam'ın da o programda olmasını istiyoruz yani. Çünkü ilk defa yayınımıza çıkıyor. Kamber Alabalık Dersim'dedir. Herkesi bekliyoruz bu programa yarın akşama. Eyvallah. Evet, sağ olun, var olun. Şeyi bekliyoruz, Hakkı Şimşek kardeşimizden gene bu akşam yeri rahat değildir, iş yerinde olduğu için tekrarlamakta yarar var. Hem onu da sıkmış oluyoruz. Buyurun Hakkı Bey, senden bir lawik alalım. Nika sima rê jû deyîse von unca, deyîse hetê jara Qizilbêl zanenê belkî na Qizilbêl ser mi vata. Ya, ya, dereza mine, dereza mine bira. Niyaz bo Qizilbêl bo. Hewar kerdo ced û celalî, bireso Usê Qizilbêlî, vanê ti mirad kerdoxa, qurban kerdê hosn û kelî. Verê Qizilbelî cer de, tîyo birese hewar de. Ti miradê qomî kerdo, keyfî tenge de meverde. To miradê qomî kerdo, keyfî tenge de meverde. Pîr rayberî bîyê kone, to sere gîre do cemê, cêren to de reber beno, to ra waseno xalebê. Qizilbel persena berzo, vervê Mehemedî verozo, cêreno verê vengdano, to ra minete kon ezo. Dewrê Silêmano pîlo, dime dewrêso Kekilo, ma rê venga Heqî dano, kewrayên dewrêso dilo. Dewrê Silêmano pîlo, vano dime dewrêso Kekilo, ma rê venga Heqî dano, kewrayên dewrêso dilo. Dewa ma verê kemerî, bêrê ho rê to verê kerî. Vengê mi şîyo dîwanî, çimê mi dawula şêrî. Derdî ra no wese kerî, no zu bê to kata şerî. Motacê mi xenetî meke, to destê mirad bîcerî. Naye vano talib Haqî, cem gîre do cemê Heqî, hewa kerdo ve cedê to, nê derdê ho to ra rakî. Yüreğine sağlık, eyvallah. Sağ olun. Eyvallah. Evet, bu çalışmalar, bu türküler, bu şeyler böyle devam ederse yurt içinde, yurt dışında bu çeşitli parti derneklerinde kendini inkar eden Zazalardan büyük bir gelişme olacağına inanıyorum. Belki de yakın zamanda Türk, Kürt dernekleri gibi Zazalar da kendi kültürünü, inancını, törelerini yaşatmak için bir araya gelecekler. Zeynel Dede'nin de burada büyük bir katkısı vardır. Yani Estağfurullah, estağfurullah abi, sağ ol. Evet, büyük bir katkınız vardır. Umarım insanlar bu yayınlardan bir dersler çıkaracak. Halkımız artık yani çözümsüz değildir. Herkes kendi kültürünü, kendi kulvarında, kendi evinde, kendi derneğinde sürdürme hakkı vardır. Yoksa bu sol örgütlerin, sağ örgütlerin, partilere takılanlar, bunlar oralarda mahcup olmuşlar, mahkum olmuşlar. Bunları kurtarmak lazım. Bu yayınların büyük etkisi vardır. Kim ne derse desin, biz geçmişten bir kişi, üç kişi derken bugün çok sayıda insanlarımız artık bir ilerleme kaydetmiştir. Ondan sonra da iyi çalışmalar olacağını inanıyoruz. Buna da seviniyoruz. Evet, şey, kardeşimiz tekrar düştü. O iş yerindeydi. Gene biraz da katılır. Biraz daha yayınımızı sürdürebiliriz. Sizi fazla yormayalım. Ondan sonra da şeyi katıldıktan sonra son sözlerini alacağız. Evet. Hakkı Bira, siz bu çalışmaları, bu sanalda insanları nasıl etkiliyor? Kısaca buna bir değinir misin? Evet. Ya bizim görevimiz insanlarımızı aydınlatmak. Evet. Yani aydınlatmakla anlatmak istediğim şu: son 100 yılda, son 80 yılda Zazaların, özellikle Alevi Zazaların kültür taşıyıcıları olmadığı için, 1938'de hepsi öldürüldüğü için, aklı başında olan insanlar 1938'de öldürüldü. Şimdi 1938'den sonra şöyle bir panorama çıktı ortaya. Böyle bir resim çıktı ortaya. Başsız bir gövde var. O gövde her gelen insanı dinliyor, he he diyor ve boyun eğiyor, kabul ediyor. Ya mesela bunu şu şekilde açıklayalım. Bazı kavramlar bu gelen yabancılar tarafından halkımıza dikte edilmiş. Mesela bizim dilimizde kızılbaş kelimesi yok. Zazaca'da kızılbaş kelimesi çin o. Zazakî de kızılbaş nêvame. Zazakî de çîyo ene çin o. Ne kalikonê ma kızılbaş vato, ne dêkonê ma kızılbaş vato. Ma de kızılbaş çin o. Yanî kızılbaş ke kî bibîyêne, ma kî estêne, çike ez cem cematî de bîyo pîl, dewe kokmo de bîyo pîl, dewizo de, wert dewizo de bîyo pîl. Na kızılbaş 38 ra tepîya ard kerd werte, hata 80 ra tepîya ard kerd werte. Yanî ma benê kenê komunîst. Eve kızılbaş. Çike ya Şah İsmail çîyo de hene virasto. Yanî mîya sure xo ra gire da, kulika sure na ro ho sare, eve 12 salat kulika sure na ro ho sare. Ama ma ra dûrî yo. Zonê ma de kızılbaş çin o yanî. Kalikonê ma, dêkonê ma kızılbaş nêvato. Nika kızılbaş çin o, çi esto? Bu kelimeler zehir bizim için. Bizi, halkımız için birer zehir, dilimiz için birer zehir, itikadımız için de birer zehir ve tüm komşularımızı bize karşı kışkırtan kelimeler bunlar. Ya işte kızılbaş, Ebu Suud Efendi'nin çok kullandığı, fetvalarında kullandığı bir kelime. Şimdi kızılbaşla millet şöyle anlıyor. Sünni kesim bizi böyle anlıyor. Diyor ki ya bunlar mumu söndürüyor. Çünkü kızılbaşın Ebu Suud Efendi'nin fetvalarındaki tanımı böyle yani. Bunlar dinsiz, imansız. Bunları ne kadar öldürürseniz o kadar çok iyi olur. Cennete gidersiniz. Malı, karısı, kızı size helaldir falan şeklinde fetvalar var yani. Şimdi biz bir farkında olmadan bazı kavramları kullanıyoruz. Mesela siz bana kızmayın, benim işim aydınlatmak. Benim işim insanlara bunu söylemek. Şimdi ben bunu söylemeyince olmuyor. Kimse alınmasın. Yani ma de sarı sur nêvato keş. Kalikonê ma, dêkonê ma, pîrikonê ma, hora çîyo ene nêvato. Zonê ma de kî o qese çin o. Nika dima çepçî ard kerdo werte. Ama yani bazı solcular getirdi, koydu. Bir de şimdi bu Alevi dernekleri işte Tunceli'ni Sünnilere şöyle gösterir. Orası kızılbaş. Alevi dernekleri de yapıyor bunu. Yani Türk Alevi dernekleri dolaylı bir şekilde Dersim'i de, Dersim halkını, Zaza halkını hedef gösteriyor. Orası kızılbaş diyor. Yani yazar çizerler de bunu kullanıyor. Şimdi buna dikkat etmemiz lazım bir. İkincisi, Kırmanc kelimesi de aynı. Baş, yani saredezo, Kırmanc, Kırmanckî, na eke hen vanê, wazenê ke na Zazakî bikisê. Çike namê zonê ma esto. Nika eke zu zon, îyê Tirko kî hotay namê ho estê, vanê Türkçe. Îyê Almano kî hotay, 16 namê ho estê. Almancanın 16 tane değişik adı var ama Almanlar Almanca, Deutsch kullanıyor yani. Şimdi Türkçenin de işte bir sürü adı var. Belirli bölgelerde Türkmence var, bilmiyorum Tahtacıca var, bilmiyorum Daha şu anda hatırıma gelmiyor. Beş altı tane ad biliyorum. Yani Oğuzca var. Bunları Türkler kullanmaz. Sadece Türkçe der. Yani bir tane dilde hemfikirdirler. Biz Türk'üz ve ana dilimizin adı da Türkçe. Şimdi o birisi Kırmanc diyor, öbürsü Kürt diyor, öbürsü Dimili diyor, öbürsü bilmiyorum. Öyle olmaz. Şimdi uluslararası bir tanım var. Uluslararası tanım nedir? Zaza. Zazaca yani. Şimdi biz de kullanırken bize Kürt örgütlerinin 1940'lardan sonra dikte ettiği Kırmanc kelimesini kullanmamalıyız. Çünkü Kırmanc kelimesi 1940'tan önce, 1938'den önce hiç kullanılmamış. Sey Qajî'nin şiirlerine bakıyoruz, yok. Kırmanc yok yani orada. Sa Heyder'in şiirlerine bakıyoruz, kılamlarına bakıyoruz, orada da Kırmanc yok. Daha sonra birileri oraya yapıştırmış. O Kırmanc kelimesini Sey Qajî'nin şiirlerine yapıştırmışlar. Kırmanc kelimesini zaten Sa Heyder hiç kullanmamış. Yani bunlar bizim 1938 önceki şairlerimiz. 1938'den önce aklı başında insanlar vardı. Kültür taşıyıcıları vardı. Bilgili insanlar vardı. Onların hepsi 1938 soykırımında kesildi. Geriye hakikaten fikir yürütemeyen, aklı başında olmayan insanlar kaldı. Ve bunu fırsat bildi Kürt örgütleri özellikle. Solculuk adı altında Ermeni örgütleri bunu fırsat bildi. Türk örgütleri bunu fırsat bildi ve bizim bu kavramları kullanmamızı sağladı. Ben bir şey daha söyleyeyim. 1970'lere kadar miletê ma vatêne ke Haq zonê ma do her nêgureto. Allah bizim dilimizi eşeğe vermiş, eşek bile kabul etmemiş. Şimdi bunu da Milli İstihbarat ve örgütler koydu, halkımızın diline yerleştirdi. Halkımız bunu kullanıyordu. Biz daha sonra kendi kendimize dedik, ya bu ne yani? Bir insan kendi dilini bu kadar mı aşağılar yani? Haq zonê ma do ve her nêgureto. Allah bizim dilimizi eşeğe vermiş, eşek bile almamış. Yani bu mantıklı değil dedik. Ben mesela lisedeyken kendi kendime dedim, ya bu çok mantıksız bir şey. Bunu nereden kim çıkardı? Yani buna dikkat etmemiz lazım. Ondan sonra biz köylülerimize, çevremize, akrabalarımıza dedik ki, ya bu bizi sevmeyenlerin bizim dilimize yerleştirdiği bir kavram. Şimdi kavramlarla biz kendi kendimizi vuruyoruz, farkında değiliz. Bu mesela Kızılbaş, Kırmanc, Kırmançki, Dersim, bu kavramları kullandığımız zaman aslında biz farkında değiliz. Düşmanın söylediğini söylüyoruz. Yaptığı o propagandayı yapıyoruz. O bakımdan buradan tüm kardeşlerime, halkıma, insanlarıma, sevdiğim insanlara sesleniyorum. Bu kavramları kullanırken kim için kullandığımızı bilmeliyiz. Yani eğer Kürtsen tabii kullanabilirsin. Kürt propagandası yapmak istiyorsan Kırmanc diyebilirsin yani. Çünkü sen kendini Kürt hissediyorsan o zaman Kırmanc diyebilirsin. Kırmanc Kürt demek yani. Başka bir şey değil. Kırmançki Kürtçe demek. Aynı şekilde eğer kendini komünist hissediyorsan ya da kendini işte Ebu Suud Efendi'nin söylediği şekilde görüyorsan Kızılbaş da diyebilirsin. Ama diğer taraftan da diyoruz ki işte hem itikatı kurtaralım hem dili kurtaralım. Bu kavramlar kullanırsak ne itikatı kurtarabiliriz ne de dili kurtarabiliriz. Benim son sözüm bu. Başka sizin bir arzunuz varsa, bir sorunuz varsa onu da yanıtlamak isterim. Çünkü biraz geç oldu. Evet, sizi yarın akşam o programa davet ediyorum. Ya, onu yarın akşam davet etme lütfen. Beni yarın akşam meşgulüm yani. Onu özür diliyorum. Başka, bu dil üzerine, gramer üzerine ilgilen bir arkadaşlara ihtiyacımız var. Evet, programımıza devam ediyoruz. Zeynel Dede ile başlıyoruz. Son öneri, geç oldu, epey zamandır yayın yapıyoruz. Zeynel Dedemizi de dinliyoruz. Sonuçta bir türkü. Eyvallah. Ya, Sayın Demokrat, Sayın kıymetli hemşerim. Şimdi bizim özellikle Dersim'deki Aleviler, yani Zaza Alevileri, bizim biliyorsunuz bugün gene kutsal bir günümüz vardır. Hotamal'dır bugün. Hotamal Qiz'dir. Bizde şimdi günlük ibadetimiz var, haftalık ibadetimiz var, aylık ibadetimiz var, bir de senelik ibadetimiz var. Yani müsaade ederseniz kısaca değinmek isterim. Günlük ibadetimiz ve anlık ibadetimiz. Anlık ibadetimiz. Muhabbetle dinleyeceğiz. Evet, anlık ibadetimiz Ya Hızır'dır. Telefon geliyor, benim yaşımdaki abiler hepsi bilir. Belki Hakkı Can da bilir. Ya Hızır diyoruz ya, xevera xêrê bêro. Kapı zili çalıyor, ya Hızır, misafir xêr bêro. Yani hayırlı misafir gelsin. Bu bizim anlık ibadetlerimizdir. Şimdi günlük ibadetimiz de bizim analarımız, babalarımız kalkarlardı sabahleyin güneşin doğuşuna çevirirlerdi. Çünkü ışık olmadan hiçbir dünyada bir varlık yaşayamaz. Hiçbir Rahman ve Rahim yerine gelmez. Işıksız, narsız, nursuz bir şey olmaz. Ayet-i kerimede de yeryüzünün narı ve nurudur diyor. İbadet ederler işte. Demin söylediğim o ibadetleri yaparlar. Akşam güneş batışında tekrar o ikinci günün huzur içinde, mutluluk içinde bütün dünyanın çarkının dönmesi için ibadet ederler. Bunlar günlük ibadetlerimizdir. Haftalık ibadetlerimiz bizde akşam güneş battıktan sonra ikinci gün oluyor. Yani eski takvime, güneş takvimine göre çalışıyoruz. Hemen söyleyeyim, perşembe akşamı gene çelalar yakarlar, cemler yaparlar. Affedersin, kapıdaki hayvanları bile doğururlar. Börtüye, böceğe, kuruya, yani gönül alırlar, barışırlar, küskün, dargın, aile içinde kesinlikle böyle bir şey olmaz. Bunlar haftalık ibadetlerimizdir. Senelik ibadetimiz de her ayın 14'ü bizde ayın 1'idir. Ayın 14'ü dolunay oluyor. Dolunay böyle çok güzel bir ay şeyi oluyor. O doğada yaşayanlar çok iyi bilirler. Nuru Fatıma'dır diyor, suratı Fatıma'dır, nuru Hızır'dır diyor. Işıl var ya, o Sevle-i Hızır diyor. Ona ibadet ederler. Yani bütün ona tapma, onun o nura, o güzelliğe. Çünkü hak güzelliğin içindedir. Diğer ibadet şekillerimiz erenler, bizde seneyi biz ikiye bölmüşüz. Sonbaharın son aylarıyla kışın bizim batini aylarımızdır. İbadetlerimiz var, kadim ibadetler var. Bu kadim ibadetler diğer Alevi kardeşlerimizde Tahtacı veya Bektaşi veya Çelebi, onlarda yoktur. Şimdi onları kısaca arz edeceğim. Bizim yaz, ilkbahar aylarımız batini aylardır. Zahiri aylardır. Zahiri demek çalışmak demektir. Batini de ibadet etmektir. Gagan'la başlayan bir Gagan'ımız var. Gagan'dan sonra Hızır geliyor. Hızır'dan sonra Hotamalo Kız geliyor. Hotamalo Kız'dan sonra Kara Çarşamba geliyor. Ondan sonra 9 Mart Nevruz geliyor. Ondan sonra Hotamalo Werten, Hotamalo Peen, efendime söyleyeyim, Barışanu, ondan sonra Pire ile bu itikadımız bitiyor. Bunlar bizim kadim Zaza dilini bilen canların kadim inançlarıdır. Yani bunların hiçbiri dört kitapta da yok. Hızır'ın bir hikayesi var dört kitapta. Ama bizim öteden beri pirlerimizin, dedelerimizin, dervişlerimizin kutladıkları aylardır. Mesela Gagan'da ne yapıyorduk? Gagan'da üç tane figür var. Bir tane figür yaşlı bir adam, genç bir bayan, yüzü kapalı bir insan, o yaşlı adam 2022'nin melekesidir, o gidiyor. 9 Mart'ta yeni sultan geliyor. O, efendime söyleyeyim, bayan da dünya güzelliği, güzelliktir, saygıdır, sevgidir. Dani pişiriyor, doğaya atılıyor. Laşila bacı. Yani velhasılı bu kışın başlıyor ta Nevruz'dan Nevruz'a kadar, Hotamal'a kadar, Nisan'ın sonuna kadar devam ediyor. Mesela bugün ayın kaçı bilmiyorum. Herhalde ayın 11'i. Hotamalo Kız, Hotamalo Kız 7-9 Mart yeni hesaba göre. Bunlar başlamış oluyor. Orta Hotamal 17-29 Mart. Hemen söyleyeyim, Nevruz 21 Mart. Büyük Hotamal da 27 ile 8 Nisan arası. Ondan sonra 18 Nisan'da Pire haftası. Ondan sonra ayın 13'ünden, yani Mart'ın 13'ünden sonra gelen ilk çarşamba Kara Çarşamba'dır. Bunların hepsinin ayrı ayrı ritüelleri vardır. Bunlar bizim kadim, kadim, işte Bingöl'de, Dersim'de, Koçgiri'nin bazı bölgelerinde, hemen söyleyeyim, bizim na, iyi ki bizim dili bilen zonê ma zonî, bunların ibadet şekilleridir. Mesela burada derelerde gidip yıkanmak vardır. Bütün kesici aletleri rafa kaldırmak vardır. Mezar nakli vardır. Mezar kaldırma vardır. Efendime söyleyeyim, hayvandan bile özür dileme var. Çünkü koşarken lokma pişirip işte, ya ey hayvan, artık biz zahiri ayı geldi, vursar. Vursar demek kalkmak demektir. Çalışacağız, sen de çalışacaksın, emeğini bize helal et. Mecbur çalışacağız diye. Hemen söyleyeyim, lav var, şilan var, derelerde yıkanma var, getirip taşı bacağın üstüne koymak kimin şansı? Yani çok büyük, büyük ritüelleri vardır. Bu Hotamalo, Pil Hotamalo, Kız Hotamalo, Orta Kara Çarşamba bizim halkımıza hayırlı olsun. Halkımız bunları hiçbir zaman unutmasın. Bu bizim kadim kültür inancımızda var. Burada genelde hepsini birleştirdiğin zaman beraber oynayan, beraber eğlenen, beraber ibadet yapan, beraber gülen, beraber paylaşan bir toplum araya çıkıyor. İkinci bir şey ise mesela Gağan'da kadın figürü var. Kadınla erkeğin aynı yanda olduğu ve kadın burada kadim ana olduğu ispatı ortaya çıkıyor. Bu bizim kadim dinlerden evvel olan bir inanç şeklimizdir. Bunu tabii tarihçiler daha güzel bir şekilde anlatabilirler. Onun için bizim inanç ritüellerimiz bunlardır güzel canlar. Bu diğer Alevi kardeşlerimizde, Bektaşilerde, Çelebilerde yoktur. Hani yok diye biz onları hor görmüyoruz. Ama bu bizim kendi Zazaca olan ibadet şekillerimizdir. Dediğim gibi biz hiçbir zaman ırk, milliyetçilik şey yoktur. Yani biz o eğitimi, onu biz reddettik. Yani ırkçılık, milliyetçilik diye bir şey yoktur. Ama herkes de kendi hakkını, hukukunu koruması, babasının, dedesinin mirasına sahip çıkması önemlidir. O diller güzeldir. Birleştirilirse o dilde ilim doğar, irfan doğar, hakikat doğar. Hemen söyleyeyim. Yeter ki o dil topluma, başka bir millete zarar vermesin, onları yok etmesin, onların hakkını incitmesin, onlara saygıda kusur etmesin. Dil haktır. 18.000 alemi bilen de Cenab-ı Hak'tır, yaratan da Hak'tır. Cenab-ı Hak da bütün dillere eşittir, Rahmandır, Rahim'dir, adildir. Adilse bu dil de bizim için adildir. Zonê ma xêr bo, werte xêr de bimanime. Heq Teala qomî yelê ma rê ra raştîye rakero, haştîye doştîye ci rê biyaro. Ma binênîya ra merzo. Kar îşê sima rind şêro. Hezretê Xizir, wayirê Duzgin Babay, wayirê dîna, na hawtemal de, na Roze Xizir de, na Qara Çarşema de, na Nevruz Sultan de, îyê ke çilo nanê ro, î çiley ra îlim îrfan ve ra Heq heqet ve, era dînî domanê dîne ver kuyê. Ana penîye de kî ma Nevruz de ma adir serê xil nêdame. Ma kuma adir keramet, ma vame nar ve nur a, nar nur nêveseno, işiq işiq nêveseno. Ma tornê Kuresê Budelayîme, ma adir serê xil nêdame. Na havalê ma yê bînîn adir serê xil danê, adir ma de kutsal o, adirê kes serê xil nêdame. Saygılarımı sunacağım. Wes var bo. Evet, şeyle bitireceğiz, bir türküyle Hakkı Şimşek. Siz en azından Dersim itikatı bu konuda sizde zakirlik de vardı. Sizin bu konuda değerlendirmenizi alıyoruz. Yani ne olacak Dersim itikatı, dili, kültürü? Eyvallah, ez virende Hakkı Çimen Hocay ra hîrê qesu pers kon. Mesela hetê ma de zonê ma zonê heran o, heru qebul nêkerdo, çuyenem qe çinê bî. Ez 58 serrî ya de, yanî 58 yaşındayım. Çuyenem qe nêesna jû. Kirmancikî be Zaza farkı vat, Qizilbaşlık. Nika ma ra Alevî vanê, Qizilbaş vanê, îşte no çik vanê. Ma Alevîn qebul nêkena, Qizilbaşên qebul nêkena. Çik me ma o zaman? Sonra Kızılbaş, Şah İsmail'den değil, ta Hazreti Ali'den bu yana Kızılbaşlık denmiş bize. Türkçe'ye, ben de Türkçe'ye geçmek zorunda kaldım hocam. Ben yıllardan beri birçok topluluklarda böyle konuşma hakkı aldım ve Aleviliğin, Kızılbaşlığın ne olduğunu, inanç şeklimi, ibadet şeklimi, her şeyimi tek tek anlattım ve panel şeklinde insanların bize bakış açısı değişti, biliyor musun? Neden? Daha önce insanlar birbirini tanımadığı için herkes birbirine rahatlıkla karalayabiliyor. İşte bu az önce sizin de dediğiniz gibi Kızılbaş'tır, şunu yapmıştır, bunu yapmıştır. Ben orucumuzun tutuş şeklinden tutun, evdeki ibadetimizden her şeye varana kadar anlattıktan sonra burada ben kendi mahallemde TSK kurucusuyum. Aynı zamanda bütün yörelerin dernek başkanlarıyla bir araya geldiğimde ve bunu anlattıktan sonra insanların bize bakış açısı ve bana bakış açısı çok farklı değişti. Sonra ben Kızılbaşlıktan huylanmıyorum şahsen. Bana bunu ismi layık görmüşlerse hiç umurumda değil. Benim önemli olan yaşayış şeklimdir, ibadet şeklimdir. Benim Yaradanımla benim aramdaki ibadetime zaten kimse müdahale edemez. Kimsenin laf demeye hakkı yok. Diyenin de karşısında cevabını veririm. Sonra Kırmanciki de, ben ma Kalkan olarak, plan olarak ma Kırmanciki qesey keme diye heşayme pîya. Tamam, Kürtçe, bütün genel olarak Kürtçedir, doğru. Kürtçe ve Zazaca. Ama Kırmanciki çin o diye bir şey bana biraz ters kaldı, Sayın Hocam. Çünkü ez Kırmanc ane. Kalikê mi Kirmanckî qesey kerdo, pîrika mi Kirmanckî qesey kerdo, pîyê mi Kirmanckî qesey kerdo, ez zî Kirmanckî qesey kon. Zonê mi Kirmanckî be Zazay ra şivê farkı zaf o ortede. Tamam, genel olarak bir isim taşıyabilir ama Kirmanckî çira mebo? Evet, yani Kirmanckî deyince ne? Bizim na qesey vat, nika misawre beno derg. Ma gerek nayno ser o tabî derga derg qesey bikerîme. Virende na sare sur, Qizilbaş ser o vinderîme virende. Zonê ma de o qese çin o. Dismeno ke zonê ma de ora çin o ama. Mi ti gos da, mi qe qesa to nêbirne, ti kî mebirne. Eyvallah. Eno ke ma vêşî, zûna ez qesey nêken, zû ki qesey, yanî zû ki qesey kerd ez gos da. Nika Qizilbaş ma de çin o, zonê ma de çin o. Kalikonê ma, dêkonê ma hora çûyêne nêvato. Ma zu milet me. Namê miletê ma Zaza o. Tayê Sunî yê, tayê kî Elewî yê. Ya kî îtîqatê Dêsim, tabî îtîqatê Dêsim ê, hen vajîme. Nika ma ke vake Elewî, ma benê kenê lewê Tirko. Aynı, yanî kenê lewê Bektaşo. Îtîqatê ma zûvna o, jê îtîqatê Bektaşo nîyo. Tabî Bektaş, wertê ma û Bektaşo de zof, yanî Türk Aleviliği diyelim. Wertê ma û Elewîna Tirko de ortax zaf çî esto. Ama îtîqatê Dêsim zûvna o. Îtîqatê Dêsim kan o, tenena kan o. Ya, Elewîna Tirko tenena milliyetçî ya, îyê Tirkon a. Yanî buwa Tirko zî ra yena. Yanî Tirko hora gore zu îtîqat virasto, na Alevilik demişler yanî. Nika bîrme o Qizilbaş ser, ma ke vake ma Qizilbaş îme, î birayê ma yê ke Sunî yê, î ma ra voz danê. Dismen ke hora naye wazeno, daye ra na qese kerdo werte, yanî teşkîlatê Tirko, teşkîlatê Kurdo, teşkîlatê Hermenîyo, na Qizilbaş kenê werte ke Elewîyê, Zazayê Elewî ve Zazayê Sunî ra zu mebê, pîya megurê. Owa ho zu vaye ra meşêro. Dismen na ma zumî ra keno cîya. Aqil famê ho tene biyarîme têlewe. Tamam, ma wes yeno, î qesey tabî, î qesey tayîne ra wes yenê. Çike eke vake Qizilbaş îşte binê Qizilbaş de devrimcên kenê ci, komunîstên kenê ci, îşte verva dewlete vejîyayene kenê ci, îşte vanê ma her daîm şêrme, şêrme, en avê some, en virende ma mireme, sewta Kurdo kî ma mireme, sewta Hermenî kî ma mireme. Ya Hermenî ve Kurdo ra ma tuya dewlete kenê. Ma tiza dewlete kenê. Eve na qeso. Ma ane galîyan. Ma ra vanê ke sima virende bimirê sewta ma. Sewt ma kî zof rey sewta dîno merdîme, mireme yanî. No qeyde na nêbeno. Ma ke na qeyde na ramit, na raya na ramite, a ma ve biraonê ho Sunî ra zu nêbeme. Di, yanî B, yanî î dîyine, milet ma her daîm cephe de en heto ver de ma kişîme, ma yeme kistene. Nika 40 serra peyêne de nîyade. Na Qizilbaş çi bela arde sarê miletê ma ser yanî. Eve Qizilbaşîn ma tizê dewlete kerdîme. Ma vake ke ma eve Qizilbaşîn, ma Qizilbaşîn, ma çêrîme, ma şêrîme, ma hêfê kok ardena 38 cême. Yînu pê ma xapit. Vake ma sima rê hêfê kok, yanî kok ardena 38, soykırım yanî. Zonê ma de kok ardene yanî. Nika ma xapitme. Kam savano vazo. Îster qewul bike, îster qewul meke. Ti ke wazena qewul bike, ti ke nêwazena qewul meke. Hurmeta mi to rê esta. Yanî qewul kena, îyî tu yo, qewul nêkena, îyî tu yo. Nika bêrîme îyî dîne, her kes ma de na qesey ke esto. Her mîyê linga ho ra darde bena qasav de, bizê linga ho ra qasav de darde bena. Guna mi îyî min a, guna to kî îyî tu ya. Tamam mı? Eyvallah, eyvallah. Ez guna to, tamam. Ya, ma gereke nîya bivînime. Bêrîme qesa dîyine. Evet. Sata bîne ke o Kirmanc kerd zalal, 38 ra eve çin o o qese bira. Yanî 38 ra eve o qese çin o. Mi dewa ma de, apê de ma bî, 99 ser de falan şî Haqîya ho, mi dey ra pers kerd. Va ke apim, şey, 87 de, 87 yani, 1987'de ben ona sormuşum. Mi va ke apim nika ma Kirmanc îme, na Kirmanc çik o, nu kotî ra vejîya? Ma vame Kirmanckî, nu sene çî yo? Wek mi ra herî de va ke, ero va ke ti şîya mekteb, tu mekteb wendo. Ti qey mi ra pers kena? Ama helmena tepîya va ke, ya vinde, vinde va ke, vinde. Çîya mi ra mi vîr va ke. A serra ke ma na bon viraşt va ke, zu doxtor ame dewa ma. Lewe de hîrê çor mordemî bîn bî, çê Îmam Husênê ma de va ke amê pêser, venga mi kî da, ez kî şîyo uza, pîyê mi kî uza bîyo. Va ke pîyê to kî uza bîyo. Çike nî, na mordem, mordemê ke avê ame dewe de îyê yanî, venga dîno do. Eke Doktor Saîd Kırmızıtoprak amo dewe. Amo dewa ma. Propaganda Kurdistan û propaganda Barzanî kerda uza. Ap, o ap mi rê qesey keno. Şî Haqîya ho nika. Nika çin o yanî. A dîna de hurênda dey cenete bo. Va ke o qese Kirmanc mi ra virêne uza mi hesna. Yanî sene bizim yîno bon key virasto zonena? 59 de virasto. Serra ke yîno bon viraste, 1959 yani. 1959 yılında o ev yapılmış. Üzerine de, bir taşın üzerine de o tarihi kazmışlar. 1959. Şimdi demek, yani ez geç hosas ken nika en virên zonê ma de vajîne. Yanî na Kirmanc pê co teşkîlatûnê Kurdo kerdo zonê ma. Nika ti ke va hora vana Kirmanc, eyvallah, yanî sora tu besenîken to rê ey tomete kerîne. Ama ney bizone ke o axu yo, o zehîr o sewta kamîya ma, sewta zonê ma, sewta îtîqatê ma zehîr ê. Çike ma ke va ke Kirmanc, biz diyoruz ki farkında değiliz yani. İster istemez biz Kürdüz diyoruz. Biz Kürtçe konuşuyoruz diyoruz, tamam mı? Ma Kirmanckî qesey keme, biz Kürtçe konuşuyoruz. Ma Kirmanc îme, biz Kürdüz diyoruz. Ya o zaman Zazacayı savunmamıza gerek yok. Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? Zeynel Demir'in de size, ben bir şey söyleyebilir miyim? Buyurun, buyurun Zeynel Demir. Şimdi Pirim, yani Hakkı Şimşek'in söylediği soru gerçekten şöyle, yani şöyle düşünelim. Nika mesela ez zu Zazê de tanışmış ben. Van bira ti Kirmanckî zona. Box bi bir. Nika na zonê nîne ama werte ma, yanî nika haksız nîyo. Nika mesela ti ke bêrê çê mi. Ciranê mi, mi ra vaze ke bira na ciranê to kamco, eke Kürt o van o Kurr o. Doğru mu? Eke Tirk o van o Tirk o. Eke ma ra o Dêrsim a o zonê ma zonê Zazacon o van o Kirmanc o. Ma se yanî nika zonê ma henî yo. İşte xele, yanî, eke îzne dana mi bira Zeynep, îzne dana mi? Eyvallah, eyvallah. Ama en Hatta Hakkı'cığım, müsaade edersen ben de bir ilave yapayım. Şimdi Alman bilim adamı Oskar Mann var. Doğu dillerini araştırmak için yola çıkıyor. Yola çıkarken bu Alman bilim adamına tercümanlık yapan bir Kürttür. Kürt ona tercümanlık için ona birlikte gidiyor. Siverek'e gidiyorlar. Tabii dağda bir çoban hayvanlarını otlatıyor. Şey, tabii bu Oskar Mann su içmek için diyor ki işte burada biraz yorulduk, konaklayalım diyor. Çobanın yanına kadar gidiyor. Çobana soruyorlar tercüman aracılığıyla. Şey diyor ki, tercüman Oscar Mann diyor ki, hele sor bu hangi dili konuşur? O çünkü dil araştırması için gidiyor. Tabii tercüman çobana soruyor, siz diyor hangi dili konuşuyorsunuz? Siverek'tekiler biliyorsunuz, biz diyor Zazaca konuşuyoruz diyor. Tercüman dönüyor Zazaca deyince, Oscar Mann'ın aklına takılıyor. Tercümana diyor ki, ne dedi? Diyor ki, dedi ki, biz Kürdüz. Oscar Mann'a diyor. Oscar Mann diyor ki, hayır diyor, bu başka bir şey. Zaza da değişik, Zazaca söyledi diyor. Adam diyor ki, onlar da bize benziyor diyor. Yani tercüman diyor ki, onlar ayrı konuşsalar da onlar da bizden, bize benziyor diyor Oscar Mann'a. Ve bunun üzerine Oscar Mann uzun bir zaman o Zaza dili üzerine bir araştırma yapıyor, orada kalıyor. İran'a gitmekten de vazgeçiyor. Yani onlar bize benziyor. Şimdi bu gibi olaylar çok yaşanmış olaylardır. Ben 1982'de Paris'te Dersimli birisiyle konuştum. Ya dedim, kendisi Dede kökenli bir şeydi, Foterli, şey, Nazmiyeliydi. Dedim ki, bu Kırmançki ile Kurmanca arasında ne var? Adam dedi ki, oğlum dedi, o dedi, Zazaları kendilerine, Dersimlileri kendilerine benzetmek istiyor dedi. Kırmançki, Kurmancı. Yani diyor ki, o bize kendilerine benzetmek istiyor. Bu Kürt diasporası bu konuda uzmandır. Yani Vate dergisi Zazacayı bazı terimleri alarak Zazaca'nın Kürtçe olduğunu gösteriyor. Bu diaspora zaten asimilasyon denilen bir illet var dünyada. O asimilasyon illetini bulaşmış, bunu savunanlar seni kendine benzetmek istiyorlar. Bunu Türkler de yapıyor, Farslar yapıyor, Ermeniler yapıyor, Kürtler yapıyor. Zaza'nın eli kolu bağlıdır. Siyasi bir örgütlemesi, bir çalışması olmadığı için herkes buradan bir payı koparmaya çalışıyor. Yani boş durmuyorlar. Onun için Kurmançki, Kurmançki, Kurmancı. Adam seni kendine benzetiyor. Bu Kürt örgütlerinin ta Bedirhanlardan geliyor bu. Bedirhanlardan geliyor. Çok eskiye dayanan bir terimlerdir. Yavaş yavaş Zazaları eritmek için, kendilerine benzetmek için yakın terimler kullanıyorlar. Buna aldanmamak lazım. Yani hiç o zaman niye, hadi diyelim ki Dersimliler onlara göre Kurmancıdır ya da Kurmançkidir. Öyle kabul edelim. Peki Bingöl'den, Diyarbakır'dan, Siverek'ten milyonlarca insan o Kırmançkiyim demiyor. Kurmancım da demiyor. Onlar Zazayız diyorlar. O niye var? Aynı dili konuşan insan. Yani bu konuları geniş ele almak lazım. Fransa'da Kürt Enstitüsü, Almanya'da Kürt Enstitüsü, İsveç'te Kürt Enstitüsü, herkes bu Zazaları kendi dernek partilerine götürüyorlar, enstitülerine götürüyorlar. Oradan Kürtleştirmeyi dayatıyorlar, beyinlerini yıkıyorlar. Yavaş yavaş bizi kendilerine benzetmeye çalışıyorlar. Bunun da direnmek... Benzetmişlerdi. Evet, Hakkı Hoca'ya bu konuda hak veriyorum. Yani bu Dersimli kendine Kırmanc diyen insanlar neden Zazaca'ya alerji duyuyor? Yani Zaza demeye niçin alerji duyuyor? Çünkü büyük bir soru işareti. Evet, büyük soru işareti, büyük bir oyun var burada. Büyük bir asimilasyon politikası var. Dersimliler Kırmancı dediği zaman Kürtlerin işine yarıyor. Ama Zazayım dediği zaman yaramıyor. Yani buna dikkat etmek lazım. Bu Kızılbaş olayı da böyle, her toplumun itikatı vardır. Zaza bizim Dersimlilerin hepimizin seyitleri var, pirleri var. Kimse bunları önemsemiyor ama Dersimlileri Türkleştirmek için Kızılbaş, Türkçe bir kelimedir Kızılbaş. Zazaca bir terim değil. Aynı şekilde bir damgada Onlar vuruyor. Kardeşim, artık yeter demek lazım. Biraz özümüze dönelim. Biraz kendi geçmişimizi iyi değerlendirmemiz lazım diye düşünüyorum. Kusura bakmayın, biraz fazla konuştum herhalde. Ya, bir şey diyebilir miyim? Sen söylemiş oldun. Ben diyorum ki keselim burada çünkü hakikaten yatmam gerekiyor. Benim yani tamam, benim peki. Sabahleyin erken kalkmam gerekiyor. Hepinize... Ben bir şey ekleyebilir miyim? Ya uzayacak abi, bir şey söyle, buyurun. Çok özür dilerim. Bak, çok özür dilerim. Ben bütün insanlara, herkese saygım var. Ama bakın, Siverek'teki, Urfa'daki, Bingöl'deki, Diyarbakır'daki Zazaların ibadet şekliyle bizim ibadet şeklimiz aynı değil. Biz Aleviyiz, o insanlar Şafii'dir. Değil mi? Hay hay. Ama bak, burada çok detay var. Siz bunları üstten yüzeysel geçiyorsunuz. Detaylara girmeniz lazım Sayın Hocam. Başka zaman görüşürüz. Benim de dükkanı kapatmam lazım. Evet. Hepinize saygılar sunuyorum. Ama bu konular çok uzun. Ben araştırmacı değilim ama yaşayış şeklimi biliyorum. Evet, ben araştırmacıyım ama yani Almanca kaynaklardan, Farsça kaynaklardan durmadan araştırıyorum. Yani 40 senedir bu işin içindeyim ama biz sesimizi duyuramıyoruz. Çünkü Kürt örgütlerinin, Ermeni örgütlerinin, Türk örgütlerinin baskısı çok fazla. Eyvallah. Acayip fazla. Eyvallah. Etkisi çok fazla. Yani o benzetme işi gırla sürüyor. Başka bir programda bunu işleriz, hep birlikte tartışırız. Tabii aslında ya bunlar şey, yani şimdi Kızılbaş'tan bahsetti de Kızılbaş var, Akbaş var, Yeşilbaş var, Karabaş var. Şimdi bunları sabaha kadar bitiremeyiz yani. Evet. Aynen, peki, aynen. Tamam. Aynen. Peki. Akbaş var, Yeşilbaş var, Karabaş var, Kızılbaş var abi. Yani bunları sabaha kadar konuşup bitiremeyiz. Hepinize selamlar, hepinize iyi akşamlar. Xizir İyi akşamlar. Ben de iyi akşamlar diliyorum. Sewa sima xêre bo. Hata reyna. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Bir başka programda yine bu konuları daha geniş tartışabiliriz. Eyvallah, eyvallah. Saygılar, sağ olun, var olun. Sağ olun. Siz de sağ olun. Heq rehmetîye bide. Sewa sima ser wes. Ma ve xêrî, merhaba. Tüm Zaza halkım ve mağdur Ön Asya halkları. Ben Bünyamin Yıldız, sosyal bilimlerin eğitim öğretimini vererek emekli olan ve son 10 yıldır özelde Zaza Kadim Anadolu Hatti, genelde de Ön Asya halkların tarihini araştırıp yeniden yazmaktayım. Bugüne kadar masa başında yazılıp algı yaratma, yok sayma, asimile etme, tarihi anlayışını yıkıyorum. Yaşadığımız son medeniyetin yaratıcıları kadim Anadolu kardeş Zaza halkların tarihini yazmaktayım. Kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Êndî bes o.